Kabu gara chyeju wunli hte hpring tsup ai manap re u ga, Lagaza online mungga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpung masha ji nban yawng hpe, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe shakram dat nngai law. Jahpawt, anhte madat hkam la na, Karai Kasang a chyum mungga madung hpe hti na re. Yawshu laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 5, ya Yerihko mare gaw, Israela kashu kasha ni a majaw chyip chyip la da nga ai rai nna, pru pru shang shang kadai n nga ma ai. Shaloi Yehowa gaw Yawshu hpe yu u, Yerihko mare hpe mung, de a hkawhkam hte n-gun ja ai share ni hpe mung, na a lata de ngai ap ya sade ai. Dai rai nna, hpyen masha ni mahkra dai mare hpe lang mi hkawm shinggrup na rai myit dai. Shing di 6 ya du hkra nang di na rai ndai. Hkinjawng masha marai sanit hte gaw dai sumpu a shawng e garu pahtau sanit lang nna sa wa na rai ma ai. 7 ya du ai shani hta dai mare hpe sanit lang hkawm shinggrup let, hkinjawng ni pahtau dum na rai ma ai. Shing rai shanhte gaw garu pahtau hte mahku galu wa dum dat nna, dai pahtau mahku nanhte na jang, masha nlang nsen shaja nna jahtau garu dat na rai myit dai. Shaloi mare bum hku yan ting gaw daw run mat wa na ra ai rai nna, kadai mung tinang man ang ai kaw na shang wa na rai myit dai, ngu wu ai. Ndai chyum mungga hta mahta na jahpawt anhte chyawm madat hkam la na, n-gun la na mungga ga baw hpe, myit hkrum lam gaw awng bada ngu na jaw da hku re. Anhte hti lai mat sai Yawshu laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 5 gaw, Israela amyu masha ni Yerihko mare hpe gasat zing la lu ai maumwi rai nga hpe mu mada lu ai. Yawshu gaw Mawshe a hkang galai ai ningbaw langai rai nna me, Hkanan mung hpe kaja nan shang gasat zing madu la ai kaw woi awn ai ningbaw langai re. Israela amyu masha ni, Hkanan lamu ka kaw nga ai masha ni a hkrang, mare bum hku ni hpe wa mu ai shaloi, shanhte myit hta hkrit ai. Ndai hkrit ai myit a majaw gasat na gaw hkum tsun, hpang de mahtang htinut na tsun ai ten hta, Yawshu gaw, Yehowa Karai Kasang amyu sha ni hpe makawp maga na re majaw, n hkrit ai sha shawng de shanang sa na ja ja tsun ai wa re. Bu Hkawm laika daw kaba 14 kaji 8, 9. Dai ni Hkanan mung hta nga ai amyu masha ni a hkyik hkam ai mare bum hku ni hpe sa mu ai Israela kingyu ni a rapawt sumtang a majaw, amyu masha ni a lapran hta myit n hkrum n ra byin ai majaw, shaning 40 ning Hkanan mung hpe mu mada ai madang hta sha, dai ni Israela amyu masha ni nga lai wa masai. Rai timung, dai hkrit ai myit masin hpe Yawshu a prat hta, Yehowa amyu masha ni hpe makawp maga na ra ai, ngu ai mungga hte, n hkrum n ra rai wa ai amyu masha ni hpe woi kahkying gumdin ai hte, Yerihko mare hpe gasat zing la lu sai lam hpe, ndai chyum labau hta anhte mu lu hku re. Dai ni ndai mare hpe gasat zing la ai majam hpe, dai ni anhte chyum laika hta laklai ai mauhpa mabyin langai hku nna anhte mu lu ai. Ndai majan hta kadai ni lawm ai ta nga yang, hpyen la ni lawm ai, bai na hkinjawng ni lawm ai, mung shawa masha yawng shang lawm ai lam hpe mu lu ai. Bai na anhte sanit lang shinggrup ai, garu pahtau dum ai, masha nlang nsen shaja nna jahtau garu ai lam ni gaw, dai ni myit hkrum lam hpe madun ai kumla ni rai nga hku re. Ndai maumwi a lachyum madung gaw, hpa baw rai ta nga yang, dai ni myit hkrum yang, gade tsaw nna kum da ai mare bum hku hpe rai tim, daw agrawp kau nhtawm, padang dip la lu ai ngu ai lam rai nga ai. Dai majaw, lahta na anhte chyum mabyin hta na, dai ni anhte sharin hkam la lu na lam gaw, dai ni myit hkrum kahkying gumdin ai lam gaw, ahkyak ai lam langai rai nga hte maren, ndai myit hkrum mangrum kahkying gumdin ai marang e, dai ni awng padang hpe hkam la lu na lam, ndai gaw anhte mu lu hku re. Tsawra nu wa ni, dai ni KBC gaw, amyu masha ni hpe Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ga baw hte, shi ning masing garan na anhte hpe woi sa nga hku re. Ndai amyu hte mungdan gaw gap ga ngu gaw, anhte ga baw kaji ni jaw da ai. Langai gaw makam masham hte npawt ru di tawn nna, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga. Lahkawng hta gaw myit hkrum kahkying gumdin ai hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga. Masum gaw hpaji machye machyang hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga. Mali gaw sut su nga mu nga mai lam hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga. Manga gaw labau hte htunghking laili laika ni hpe manu shadan kyem mazing sharawt shasaw ai hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga. Kru hta gaw amyu masha shalaw jahtam nna mung chying myit jasat hpring tsup kup ai hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga. Sanit gaw lamu ga lu nna daru magam ahkang aya hte shinglum lam a matu amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ai re. Ndai ga baw sanit kaw na, lahpa anhte ga baw jaw da ndai myit hkrum lam, kahkying gumdin ai lam ndai mung, ahkyak ai lam langai re hpe, anhte mu mada lu hku re. Dai ni anhte a ndai amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ndai gaw, dai ni anhte pandung re. Ndai pandung de du wa lu na matu, dai ni anhte mare langai lahkawng a machye machyang hte n-gun atsam de shakut shaja ai hte sha gaw, gara hku mu mai byin wa lu baw n re, pandung de du wa lu baw n re. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni kata hta myit hkrum kahkying gumdin lam gaw ahkyak dik ai lam langai rai nga hte maren, myit hkrum lam hpe gaw gap lu na matu, lawu de na anhte ga baw kaji manga hte n-gun chyawm la ga, ngu na yawng hpe shawng nnan ga saw dat ai hku re. Langai hta, shada kamhpa ai lam nga ra ai. Dai ni Mahte laika daw kaba 14 kaji 28, 31 hta anhte hti yu shaloi, Petru hkali ntsa kaw na yu na Madu Yesu hpang de anhte lam hkawm sa wa ai hpe mu lu ai. Anhte Petru lam hkawm sa wa shaloi, n myit mada ai nbung bung wa shaloi, shi myit hta hkrit ai myit rawng ai shaloi, Petru gaw hkrit ai marang e hka de lup wa hpe, Yesu mu na shi a hkra lata ladawn nna dun la hte, Petru hpe, "Ai n kam ai wa e, nang hpa majaw kam shut nga n ta?" ngu nna Petru hpe tsun ai chyum daw re. Dai ni anhte hpa majaw kam ai lam n nga ai. Anhte simsa lam hpe grai tsun ai, ngwipyaw lam hpe grai tsun ai. Rai tim, dai ni anhte kata kaw kam hkat ai lam n nga shaloi gaw, kaja wa simsa ngwipyaw lam hpe n lu la hpe mu lu ai. Ndai gaw langai hte langai n hten ai, n chyen ai myit grai law ai majaw re hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte Myen mung kaw nga ai Kachin amyu masha ni, up hkang nga ai asuya hpe n kam ai, grau nna gaw hpyen dap hpe n kam ai, galoi masu na gara hku bai galaw dat na, ngu ai ndai myit chyu rawng ai majaw, dai ni anhte kata kaw kamhpa ai myit n nga majaw, dai ni du hkra anhte myit hkrum kahkying gumdin lam hpe n lu gaw gap ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni kata kaw gaw shada, anhte kamhpa lam hpe grau nna madung tawn ga, anhte n hten ai, n chyen ai myit hte anhte asak n hkrung ga. Dai ni anhte shada kamhpa ai myit hte, dai ni anhte asak hkrung yang, dai ni anhte myit hkrum kahkying gumdin lam hpe anhte lu gaw gap na re. Anhte lahkawng hta gaw, anhte madi shadaw hkat ai. Dai ni sara kaba Doctor La Raw tsun ai, amyu kaba gaw shada madi shadaw hkat ai, amyu kaji gaw shada jahpyak hkat ai, na tsun da hpe hti hkrup lu ai hku re. Ngai Korinhtu hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, kaji 12, 31 hta, dai ni kasa Pawlu Korinhtu hpung sha ni kaw shagun dat ai laika gaw, dai ni hkumhkrang hta n bung ai daw shan law law nga lam hpe tsun da ai. Rai timung, langai hte langai madi shadaw hkat ai lam hpe tsun da nga ai. Dai ni hkumhkrang hta n bung ai daw shan ni, kadai mung kadai, tinang ang ai hku nna shamu shamawt yang chyu sha, dai ni hkumhkrang hkamja galu kaba wa na lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte shada da gaw, shada madi shadaw hkat ga, n-gun jaw hkat ga, shada hkungga lara hkat ga, shada manu shadan hkat ga, pawn ba hkat ga, ndai gaw hpa baw ta, myit hkrum lam hpe lu la na lam re. Nna anhte kaji masum hta gaw, anhte hpa baw ra nga hpe dum ai zawn, kaga ni hpa baw ra nga ngu hpe lit la chye lam. Dai ni Mahte laika daw kaba 25 kaji 40 hta, ngai nau ni hta na kaji dik ai wa hpe galaw gaw, ngai hpe galaw ai re. Dai ni anhte myit hkrum lam ngu hpe manang wa hpa baw ra nga hpe chye ya, lit la ya hku na sha anhte mai lu la hku re. Ngai ngu tinggyeng myit hku na gaw anhte lu la na lam n nga ai. Anhte Roma hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12 kaji 20 hta, hpyen wa kaw si yang, jaw sha yang pyi, shi a myit masin hpe lu la na lam tsun da nga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte Wunpawng sha ni kata hta, dai ni anhte shada da, manang wa, htingbu wa, hpa baw ra nga ngu ai hpe myit ya lit la ya hku na, dai ni anhte uhpung hpang kata gaw myit hkrum lam hpe gaw gap sa wa ga. Mali hta sak jaw am nawng ai hku na, anhte myit hkrum lam hpe lu la na re. Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 hta Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra nga lam hpe tsun da nga ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte sak jaw ap nawng asum hkam ai lam gaw myit hkrum lam re. Dai ni anhte tinang a asak hkrung hkawm sa lam hpe sak nawng ai, ap nawng ai hku nna asak hkrung yang, dai ni myit hkrum lam hpe lu la na re. Tinang a akyu yawm nna, manang wa akyu a matu asak hkrung ga. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni kata hta, anhte amyu n garan ga, anhte makam n garan ga, dai ni anhte nawku hpung n garan ga, anhte shada da sak jaw ap nawng ai hku nna she, dai ni anhte kata gaw myit hkrum lam hpe chyawm gaw gap ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Anhte manga hta gaw san seng dinghpring ai hku na myit hkrum lam hpe lu la na re. Yawhan 17 ting hpe yu ai shaloi, ndai chyum daw gaw Yesu kyu hpyi ai chyum daw re. Yesu kyu hpyi ai hta shi hte Karai Kasang langai sha rai nga ai majaw, ndai ni mung langai sha rai nga mu ga, nga kyu hpyi da hpe mu lu ai. Kaji 11 hta ngai e jaw ai hpung shingkang hpe ngai shanhte hpe jaw da mat sade ai nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte woi awn taw nga ai ni, shawng kaw sa nga ai ni, dai ni anhte san seng ai lam, dinghpring ai lam gaw, ndai hpe lu la na matu gaw, ndai gaw Karai Kasang a hpung shingkang hte sha mai lu la lam re. Dai ni anhte woi awn ai ni san seng jang, dinghpring nga jang, dai ni hpang hkan ai ni gaw myit mu, myit hkut, myit pyaw hte anhte hpang kaw hkan lu ai lam re. Dai majaw, ga shadawn dai ni anhte Myen mungdan kaw nga ai ningbaw ni hpe anhte yu ai shaloi, dai ni mung masha ni myit n kap ai hpe mu lu ai. Hpa majaw, shanhte hta dinghpring ai lam, san seng lam hpe n mu lu ai hku re. Shanhte masum magaw ai, mawp lu mawp sha ai, ndai zawn re myit rawng ai hpe chye majaw, dai ni mung shawa myit hpe n lu la re. Dai ni dinghpring san seng ai hte sha, dai ni uhpung uhpawng kata hta anhte gaw shawa myit hpe lu la mai baw re. Dai majaw, dai ni anhte hkum dap shagu san seng dinghpring ai hpe lu la yang, dai ni anhte kata gaw myit hkrum mang rum ai lam gaw dai kaw lawm chyalu rai na re. Dai majaw, anhte jahtum hku na, anhte ga hpungdim hku na gaw, anhte 133 lang na shakawn kungdawn 1 gaw, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna raw hpawng nga lu ai gaw gade ngwipyaw nga a hka. Sara nu wa ni, hpunau ni myit hkrum nna raw hpawng nga yang, dai ni lu la na chyeju lam gaw ngwipyaw lam re ai hpe, hkawhkam Dawi gaw sakse hkam da nga hku re. Anhte Jinghpaw ga malai hta, mare masum myit hkrum yang, panglai nawng hpe pyi htawk dang lu ai. Ndai lam ni gaw myit hkrum lam hpe tsun nga lam re. Dai majaw, lahta na anhte ga baw kaji ni hte maren, dai ni myit hkrum kahkying gumden lam hpe gaw gap let, anhte a pandung rai nga ai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai KBC a ga baw hpe sung sung li li myit yu ai hte, dai ni anhte pandung de du wa hkra, awng padang dip la lu hkra, anhte tat dut hkrang shapraw sa wa ga law, ngu na, jahpawt Karai Kasang mungga hte n-gun jaw ga saw hpungdim dat ai lam re, chyeju kaba sai.